Үтүө киэһэнэн эфиргэ Таатта улууһун сонуннара. Үүммүт сыл дойдуга албан аат уонна кэриэстэбил, Сахабыт сиригэр Ийэ дойдуга бэриниилээх буолуу, онтон улууспутугар албан ааттаах история сылынан биллэриллэн, киэҥ хабааннаах үлэ Улуу Кыайыы 75 сылыгар ананан ыытыллар. Бу күннэргэ улууска култуура уонна спорт эстафетата бары нэһилиэги хабан саҕаланна. Сыалбыт-сорукпут бастатан туран хас биирдии нэһилиэк бэйэтин историятын арыйыахтаах, сааһылыахтаах, чөмчөтүөхтээх уонна ол кэрчик кэмнэргэ үлэлээн-хамсаан ааспыт дьоннорун ааттатыахтаах. Түмсүү Төлкө төрдө диэн ааттаах культурнай, спортивнай эстафета нэһилиэк дьоно-сэргэтэ сэргэхсийиитигэр уонна оттон хамсааһын оҥорорго бэйэ-бэйэттэн үөрэнэн сайдыыга ананыахтаах. Улуу Кыайыыны уһансыбыт, тыылга хорсуннук үлэлээбит аҕа саастаах көлүөнэ бу хамсааһынтан туора турбата. Улуустааҕы бэтэрээннэр сэбиэттэрэ биир бастакынан Кыайыы фондатын хаҥатарга ыҥырыы таһаарда. Маны сэргэ мантан саас хорсун буойуттар бойобуой суолларынан айаҥҥа турунуохтара. Кыайыы пуондугар билигин миллион аҥаара үп киирдэ. Онтон саамай улахан тутуубут оттон бу улуустан тыынча 758 киһи сэриигэ барбыт буолла. Онтон хибилигин даҕаны 400 киһи көмүс уҥуохтара ханна көмүллүбүтэ биллибэт. Кинилэр ааттарын үйэтитэр памятник оҥорорго былааннанабыт. Ытык Күөл орто оскуолата бу 42 сыллаахха бүтэрбит 11 выпускниктара тан биэс киһи сэриигэ сылдьыбыт, олор сэриилэспит сирдэринэн айаҥҥа бараары сылдьаллар. Оҕолор эмиэ хаалсыбаттар, ол курдук Дьохсоҕон орто оскуолатын оҕолоро Иилмэн күөл трагедиятын үөрэтэн баран, онно раскопкалары ыытыыга барыахтаахтар. Уоттаах сири толоонугар олохторун толук уурбут, кыайыы көтөллөөх төрөөбүт түөлбэлэригэр эргиллэн кэлбит уонна тыылга кыайан уһансыбыт ытык дьоммут сырдык ааттарын үйэтитэр биһиги билиҥҥи көлүөнэ ытык иэспит. Манан бүгүҥҥү биэриини түмүктүүбүн, эфиргэ көрсүөххэ диэри.